C'est Moshé, le boucher, cachère pour rien cacher, qui enquille les embûches sans jamais les chercher. Un pas si beau matin, il se rend à la synagogue rencontrer le rabbin, un homme fort pédagogue, un esprit des plus saints, un sourire éternel, qu'il accueille toujours d'un Moshé. La vie est belle. Non, rabbin, vous savez, pour une fois, ça va pas. Plus de tuiles me tombent dessus que cette ville n'a de toit. C'en est même un miracle. Si je pousse votre porte, j'ai tenté de me noyer. Et c'est pas simple dans la mer morte. Allons. Qu'est-ce qui ne va pas comme ça devrait, dis-moi. Vous savez déjà, j'ai le Benjamin qui boit, j'ai sa mère aux abois et la mienne qui me bat. Et voilà qu'hier soir, la cadette, Sarah, qu'on avait presque mariée, nous dit que rien ne va, ni la robe, ni le mari, qu'il faut tout annuler, que son ami c'est Ali. Non, là, je me suis écroulé. Prends cette feuille, dit le rabbin. Mets-la au-dessus de ton lit. Première chose que tu fais chaque matin, tu la lis. Puis, tu reviens me voir. Sur la feuille, d'une plume d'ange, il avait juste écrit deux mots. Tout change. Semaine passe, un mois, toujours pas de Moshé. Jusqu'au jour où ils se croisent enfin au marché. Vient la session de questions-réponses coutumière. Rabbin, ça fait un siècle! Moshé, c'était hier. Alors, raconte un peu ce que j'ai raté cette nuit. As-tu enfin entreaperçu cette lueur qui te fuit? Rabbin, votre lumière, Moshé, celle de Yahweh. Mais c'est ma famille entière qui a été sauvée. Chaque matin, au lever, votre pancarte me venge de ces doutes qui me rongent, car c'est sûr, tout change. Mon fils rentre en cure, ma fille dans les rangs. Elle se range à la vie le plus sage. Ses parents. Ma mère, en crise de jouvence, veut son indépendance. Et ma femme, elle m'ignore. Et ça me fait de ses vacances. Je crois qu'être plus heureux serait presque malsain. Le rabbin accueillit chaque exploit d'un. C'est bien. Sa barbe n'en dit pas plus, si ce n'est juste avant qu'il ne parte. C'est très bien, Moshé. Mais relis la pancarte.